В селе Кышлав Белогорского района состоялась встреча односельчан. Для выходцев этого села традиция новая, они собираются второй год. Встречу начали с молитвы на старом мусульманском кладбище. Несколько башташей в траве – то немногое, что сохранилось от старинного крымско-татарского села. Köyde qaldı bir eki, üç eski evçikler, mezarlıq qaldı. Soñ da qaldı eki quduq. Bir töpe quduğı edi, ekinci astı quduq. O astı quduqtan tuzlu suv çıqa edi, ayvanlarnı suvarta ediler. Töpe quduqtan suv alıp, dedelerimiz suv ala ediler. До депортации село Кышлав было практически полностью крымско-татарским, вспоминают его уроженцы. Bu köy aldın mına şu yolğa yaqın eken, Çinas özeni yolğa yaqın. Ötken-ketken saytın Donskoy kazaklar, Zaporojye kazakları nesi köyge apansızdan ücüm ete ekenler. Onıñ içün qaraylar, köreler apansızdan toqtamayıp şunday raatsızlıq balaban ola. Onıñ içün köyge uje qartlar, osobenno şu menim qartbabam nesilleri episi bu çetke öteler. Episi bolıp 78 qoranta yaşay edi. 78 qorantadan episi bolıp eki dane rus kişisi, abla, qardaş ekisi, Marusyaman Lüba ekisi yaşay edi. Bizim evçigimiz eki qatlı edi. Töpesinde şu Lübaman Marusya yaşay edi. Aşasında bizler yaşay edik. Стариков, которые родились в Кышлаве, с каждым годом все меньше, поэтому их воспоминания особенно ценны. Köyden çıqqanda üç yaşında edim. Bir şey aqılımda yoq o nemesin. Uralğa tüştik. Üyümiz sınğan üyümizniñ. Birinci sefer men kelgende üy tura edi daa, temel temel ağaçı tura edi üyniñ. Soñ ekinci sefer kelgende o temel ağaç da buzulğan, er bir şey buzulğan nemesi. Qarbabam, anam bu köydenler. Babam mınday yerden, Yansala köyünden, şimdi Krasnoselovka. O mına Qışlav, Yansala bu yerlerde tütün bek asray. Bu terekler mında başta yoq eken, açıqlıq eken. Qışlav degeni mında çoq ayvan tuta ekenler. Ayvanlar mında qışlay ekenler. Soñ caylavlarğa alıp kete ekenler. Bütün yer caylav. Qoy yürgen yerde terek ösmey. После выселения крымских татар Кышлав переименовали в Ольховку, а в 80-е годы село упразднили и включили в состав соседнего Баше. Сейчас здесь располагается садовое товарищество, но выходцы из Кышлава помнят и ценят историю родного села. Yaşlarımıznı teren bu şeyge netip, olar bu şeylermen meraqlansalar, bizim tamırlarını bilecek bolsalar, olar mına bu şeylermen oğrasalar, yahşı bolacaq da.